Meeraagallaartut juulleriartornerani kaageeraliortaqaagut. Kaageeraliortitaasaqaagut. Kissarsuummik qisuttortakkamik uutilluta. Qassiarsumik inunngornikuuvunga. Angajoqqaarivakka mutsikkut pulattalu. Assigiinngitsorpassuarnik pikisarput. Aamma qiortaanerit taamanikkut atortarput kisianni uagutsinnut mikilluta takoqqusaaneq ajorput. Ullaakkut iteraangatta nerriviup ataani qiortarnerit killornerlukuit tamakku katersortarpagut. Nuannaartarlutalu assut juullip qanilliartornerani. Taavalu aamma atisat. Atisat taamanikkut tamarmik piariigaanni ajorput. Mersortaqaat, kamittaartorluta, kjolit, kavaajaasat assigiinngitsorpassuit tamakku siullermik aamma iluatigut atisat mersortarsimagunarpaat kisianni uanga angumerinngilakka tamakku. Sapaassuit aallartileraangatta qanoq pikisarpisi? Nuannersorujussuarmik aamma tassani piareersartoqartarpoq. Juullimut tussiutissat atorneqartarput angerlarsimaffinni. Juullerpalaarutitut. Taamatut savaateqarfimmi peroriartorluni juulleriartornera illoqarfimminngaanniit allaanerua? Taava ukiakkut savaarniareernerup kingorna. Ii. Savanik immikkoortiterisarput ila toqorarneqartarput amerlasoorpassuit taamanikkut massakkumut allaat immaqa taamaappoq angutikuloortassai ikittunnguit sava immaqa amerlassusaanut. Taavalu tassa sava qerititsiveqanngilaq taamanikkut. Nivinngaasorneqartarput quinut ilai silami. Kisianni tassa mamartorsuit. Nerisarilluartarpagut aqissit ukallillu aamma piniarneqartarput piareersaatitut. Taavalu juullerujussuarmik aamma nerisarpagut aqissinut ilanngullugit sava uumatai. Arlariinnik toqutsinikuugaangamik sava uumatai paarnarsuarnik immerlugit anaanama uuttarpai mamartorsuarnik aqissillu ataatsimut. Atuarfimmita qanoq juulleriartornerani pikisarpisi? Juulleriartornerani tassa uumataasaliortitaasarpugut. Ila orpiliarutta pissarsiassat. Tamakkoqanngikkaangat puussiaaqat qalipallugit juullerpaluttunik. Meeqqat tamarmik nunaqqatigiinni pisussaasaramik, pinnattussaasaramik. Tassa tamakkua tapullugit tamaasa suliarisarpagut. Ilagut titartaallaqqittaqaat. Pikkorissulerujussuuvoq. Silatangiaanissamut piareersartarpisi? Aap, silatangiaasarpugut. Kisianni qanittorisaanatsinnut soorlu ittukkut. Anaanama angajoqqaavi. Taavalu allat nunaqqatigut utoqqaat. Silatangiareeraangatta tassa juulliaqqamiunerusut silatangiaasarpugut. Soorlu ittukkunnut orpiliaraangatta taava silatangiaasarpugut silataani. Tussiutigigajupparput immaqa qaamarput nuna. Inersimasunngoriartoravit inuunera qanoq ingerlava, taqqavaniiginnarpit? Taqqavaniiginnangajappunga kisianni juullisioriartortarpunga aamma Qassiarsummut. Nuannersorsuarmik juullisiortarpugut. Uanga unnuakkut silatangiaasunnik ilaasimanngisaannarpunga kisianni silatangiaasoqartarpoq. Inuusuttunngoravimmi qanoq ingerlavit? Qaqortumik atuarnikuuvunga 17-inik ukioqarlunga atualerpunga husmorskolemi. Taamanikkut ningiussaat atuarfiani taaneqartarpoq. Tassani. Kisianni aamma juullisioriartorpunga. Nuanneqaaq aamma tassani atuaratta. Qassinik ukioqarnerpunga immaqa marluk pingasumissaanni. Siullermik illoqarnikuugatta illu ataatama sanaava. Qaliani sinittarfeqarami angisoorsuunngilaq illu kisianni qanoq oqassa. Ipiitsoq ilaa nuannersoq. Ullaakkut juulliaqqami iterpunga. Naluara qassit eqqaaniunersoq kiffaqartuununa Kalistinami atilik. Sunaaffa makereernikoq taanna. Ullaakkut itileriallarama amusariaqartoruna tassani sinittarfitsinni qaavani orpeerannguaq immaqa ima angitigaaq. Ikitersimavoq naneruutit immaqa ikittunnguit. Nuannaarlunga assut ilakka suli sinittut qalianinngaanniit tassa ammukariartorpunga anillattungalu Kalistinap tiguaanga. Taavalu aamma inimut orpik takutippaa. Uanga tupiusuttorujorujussuuvoq kisianni ikumanngitsoq orpik soorunami naneruuteeraannarnik. Taamanikkut qulleqaratta aalaatsiinik. Kisianni nuannersorujussuupput aamma tamakkua qulleratugit. Pisariulaartaraluarput ilaanni. Taava tassani immaqa eqqaamasaaruppunga. Silattuallannera ilaa pingasut missaaniunngikkunik marluk missaani. Taava unnukkut aamma taamanikkut qatanngutima arlaat napparsimasoq. Uagutsinni orpiliarpugut ittukkut ilagalugit angaaqakkut. Ittukkunni juullisiortaratta juulliaqqami. Kisianni napparsimasoqarneq pillugu uagutsinni juulliararsioratta. Taava poortugarsiassatsinni tunioqqarneqarpugut. Uanga inuusannappunga. Inuusaq annoraminermut timili niui taliilu niaqualu savimerngit. Tassa paasisimasinnaasimassagaluarpara ninngusuumik inuusartaarlunga. Taava periallarakku angajora tullera inuusannguaq anginngitsoq. Naa atisalik. Puuiara. Qialerpunga arsaarniarlugu uangattaaq inuusartara igillugu. Tassa aamma sinnera nalulerpara tammarpoq. Taamatut annikitsualunnik silattorninni eqqaamallattaagaqarpunga. Aasakkut kisianni immaqa eqqaamalluarnerullugit. Taavalu aamma orpiliariartortarpugut juullikkunni Qorlortumut, ajakkuup Qorlortumiuugamik. Taavalu aamma qinnguamiullutik Akaakukkut, angaarput Akaakumik taasaratsigu. Tassa tamakkununnga orpiliariartarpugut hestimi ukiumi sikukkut, hestimi qamutartilluta. Nuannersorsuarmik aamma tassani misigisaqartarpugut. Unnukkut orpiliareeraangatta illut marluugamik ajoqeqarami aamma taamanikkut ajoqikkuinnaq aamma ingerlaannarluta orpiliariartortarluta. Unnukkullu angerlartarluta taarsereersoq. Silagissumi ulloriarpassuit ilumut innaamiannguarluta Qamutit angisarami hiisti qamutai. Qummusaalluta ullorissanik kisitsilerutta ila qanormita. Qassit angusarnerpagut naluara. Qaqortumi husmorskolemiikkavit, illoqarfimmi juulli qanoq ippa? Taamanikkut juulleriartortarnera massakkutut inneq ajorpoq. Aatsaat juulli qanillivikkaangat saqqummersiterinerit immaqa pilertarput. Qanga allarujussuugamik massakkut naleqqiutissagaanni. Taava qanga Sisimiunut pivit? 63-imi. Tamaanga tikippugut novembarip 7-ni unnukkut. Taava ikaartaamik ikaarpugut kanani massakkut fabrikkip kitaatunginnguani tassunga tulappugut. Tassani niuvugut. Amerlalaarpugut suli imatut ilisarisimavallaarnata. Højskoleliartut. Umiarsuarmiippugut immaqa sapaatip akunningajaat. Avannamukaratta. Illoqarfimmut ulloq naallugu uninngasarluta. Taava maanga tikikkatta siullermik tupigisakka eqqaalaassavakka Maniitsumut tikikkatta. Tummeqqanik uanga tupigusuttorujorujussuugatta tamattami immaqa sumi tamaani tummeqqat. Aamma maanga tikileriallaratta aamma tassa taamatut tummerarsuit ituma tupinnat. Taamaattunik takujuitsuulluni silami tummeqqat. Juulleriartortarnerani qanormita ippa højskolemi? Tassa kaageeraliortitaavugut. Assigiinngitsunillu mamartuusinnaasunik sannatitaalluta. Taavalu aamma qiortaatitaavugut. Orpikkani misuttaatitaavugut uagut Rutsilu. Kuultiusanik taavalu sølviusanik assigiinngitsunik. Naluara ilagut misuttaatitaanersut kisianni immikkut uagut taakkua suliarivagut. Tupinnarpoq aamma nuannerlunilu. Soorlu orpikkat kuultiusamut sølviusamut. Aap. Kinittarlugit. Aap, tassa qalipannerpagulluunniit eqqaamaqqissaanngilara taannartaa, tassa taakkua nuannarinilerujussuit eqqaamavakka. Højskolereeravit, taava qanoq ingerlaqqippit? Tassa angerlarpunga Qassiarsummut. Taavalu taqqavaniillunga telegrammisivunga palasikkunni kiffanngoriartornissara. Kisianni maaniilluta paasereerlugu ilaa taakkunaniittussaallunga. Kisianni tassa taqqavungaqqaarpunga. Taavalu timmisartumut ilaallunga maanngarpunga Nuummilu ullut arlallit Nuummiillunga. Taavami qanga Sisimiormiunngorpit? 65-imi. Tassa uigalu katinnikuuvugut 65-imi. Aggustip 15. Uagut taamanikkut utoqqartatsinniikkatta uiga maangajoqqaavini. Tassa kaageeraliortarpunga uanga assigiinngitsunik. Nammineq sapinngisakka meeraanitsinni suliarisartakkagut. Taava aamma qiortaasarpugut uagut immaqa nammineq isummatsinnut. Juullimullu tunissutissanik uanga assassukujuttarlunga. Massakkut allarujorujussuuvoq. Taamanikkut meeqqagut mikigallarmata pikisarnerput nuannersorujussuusarpoq meeqqat ulapeqatigalugit, ilaa suleqatigalugit assigiinngitsunik, qiortaaqatigalugit, kaageeralioqatigalugit. Assigiinngitsunik suliaqartarpugut assassortillugit, assassoqatigalugit. Massakkut aamma allarujussuuvoq. Kisimiilluni. Kisianni massakkut meerartaqarpugut, anngutaqarpunga marlunnik ukiulimmik. Kangerlussuarmiikkaluarama maanga uteqqinnikuupput. Qujanaqaat. Meeraalluta pisimasoq oqaluffimmut oqaluttuarisimaavara. Atuaqateqartuununa. Qanoq oqassaaq. Pillingajaalaartorujussuaq kisianni imatut meeraqatiminnik pillingaarineq ajortoq. Ukiutoqqami naalagiarluta isileriallarami annoraaqarpoq. Qaqortuugunarpoq imaluunniit juulliaqqami annoraartaartarami nukappiaraq taamanikkut allalinnik. Tamaavimmi tamarmi saqqarmiulersorsimavoq makkua paajat. Simi. Ilumut oqaluffimmi isermat immaqa tamatta illarrappugut tassami nipaqanngitsoq. Taava ingileriallarami inissaarussimagami. Oqaluffiup qeqqani issiaviit pinkit marluk atuarfimmi issiavigisartakkagut ilineqartarami. Tassunga ingippoq quummiullugu ila. Allaalluni quummiullugu taakku. Illarnartorujorujussuaq inuttaali soorlu sumi imaat qanoq soorlu sumi isumaqanngitsorujorujussuulluni illarusuppasiani kisianni immaqa imminut pavaniitilaarsimassaaq taamaaliorami. Suu. Nuannersorujussuuvoq taamanikkut. Oqaluffimmiuna aamma illarusulluni naalliunnartoq. Meeraagallaarta tassa juullimut pikisarama uanga inuuissioraangama atisartaareertarama kamittaarlunga sioqqerfilinnik ilaanni aappaluttunik. Ilaanni unnernik qulai avittaanallit. Assigiinngittarput. Uanga nuannaartarama assut. Qatanngutigiit arfineq-marluugatta, ataasiinnarmik angutitaqarluta. Angajoqarama sisamanik. Taakku angajukka tullikka pingasut septembarimi aamma inueqaramik. Taavalu aamma angutitatuarpoq taanna tulleriigakku uanga. Decembarip 8-ni inuuissiortarami. Juullilaartarpugut ulloq taanna. Juullilaareertarpugut. Immaqa nunaqqatigiit tamarmik nuannaartarput. Taavalu aamma ukiakkut ataatarput pisiniartarami illoqarfimmut. Iipilinik karsinik appelsiinakkunik tamakkunannga pisiortortarami. Tikiussisarluni. Taavalu juuli ølli taamanikkut nutaajusaapput immaqa tikiukkamigit aamma taamaalluni pissanganaq. Juulliaqqami imigassagut. Usserpagummi immaqa ataaseq agguarparput misilillugu. Assigiinngitsorpassuarnik piareersaateq kiilereqaratta portusuumik, tassami portuumajuartarfilik. Qerinnannginnami tassaani imaattoq illorput tappinnga siulleq qimakkatsigu allamut illumut nuunnikuugatta. Angigami taanna illu. Taavalu kiilereqarluni sinittarfimmi. Anaanakkuma sinittarfiani. Portugami taanna kiileri. Ukiut sunarpiaanerpoq. Tassa tamakkua toqqortertaramik takanunga kiilerimik qerinnarneq ajorami. Naatsiiarparujussuillu takananiittarlutik ruuallu. Taavalu aamma anaanarput sulterisarami rupianik. Rabarbanillu mamalaaliortarluni tassa juullimut Pikissutitut aamma tamakkua atorneqartarput kisianni taakku raparpit mamalai atorluartaqaagut. Ukiunaallugu immaqa atugarisarpagut. Rupiallu. Rupia uagut mamarinermik qajuit imertaratsigit naluarput sooq. Taavalu sunaaffa aana Qooqqut aappaluttuinnanngortartoq. Anaanamalu paasissanagu sooq taamaattumik quisartugut. Taamaalluni Innerulalimmiorpoq Maria Katrine. Niuertarfiliarluni tikissimariarami aamma uagutsinnut isersimavugut taamanikkut eqqaamavara. Anaanaga aperigamiuk: Meeqqatit qanoq ittumik quisarpat rupialerigaangavit? Oqarami aappaluttunik quisarput. Tassa aatsaat paasivaa anaanama suna taamaasutigigipput. Taamatut tassa ikioqatigiittarput savaateqarfinni ilaa qanoq ittunik pisoqaraangat. Nuannersorujussuarmik aamma tamakkua kinguneqartarput. Aamma arnat hiistertartut. Ila hiistertaqaagut uagut meeraalluta assut. Inuuissioraangama tassa tikittartut nuannernerpaat arnat hiisterlutik tikittut. Angaama nulia 24 aqagugigakku, 24 inueqarami uanga 25. Tikittarami oqartarpugut illuaninngaanniit, Tasiusaminngaanniit. Angaaralu marluullutik tikittarami Hans Eeqakkut Maaliaanalu. Aatsaammi taama nuannertigisartunik hiisterlutik tikittut, kaffisoriartortut. Aamma taamaallunga eqqaamavara Ajaga aamma hiistillaqqissorujussuugami tassami nunasseqqaarnermi, ittunut nunasseqqaarnerani. Nermini kisiat aapparinikuugamiuk allanik ilaqarlutik. Hiistilerillaqqissorujussuugami, hiisterluni tikinnikut aamma eqqaamavara. Aammalu angaama nulia Uliina. Ilatimmi ilagalugit tikittarput hiisterlutik kisianni. Nuannertaqaaq aamma tamakkua tikittoralugit. Meeqqakka. Ernguttakka. Qatanngutikka. Ilaqutarpassuakkalu. Taqqavani. Ukiumut qaangiutilersuvoq qujallunga, juullimi ukiortaasamilu. Tamassi pilluaritsi, sineriassuatsinniittullu tamaasa. Savaateqarfinnilu. Qujanarlu ukiumi qaangiuttumi.